Ora ku bo yega na e final di e kaminda segun abo ku no tin un brug, segun abo ku no tin un trapi ku ta konektá bo na e próksimo episodio di bo bida, Hesus ta e trapi, Hesus ta e puente, e ta e brug. Ku e palabranan aki mi ke bisa bo bon bini un biaha mas na nos programa. Ami ta bo amiga Soti Smith y manera tur anochi ta un placer bo no por imagina bo con grandi pa bisa bo bon bini, keda hunto cu nos, awe nochi ta bay ta un anochi bendiciona un biaha mas. Manera tur cos bon ta cuminsa cu oracion, mi ke invita bo pa nos ban haci oracion na e momentonan aki. Y nos ta reza. Señor Dios, Tata Santu, Dios di pas, Dios di gloria, Dios di bondat, nos ta bini bo dilanti awe nochi manera nos ta, kansá i kargá, i nos ta bin ku e konfiansa na bo trono di grasia, ku manera nos a bini nos lo no sali bèk, pero nos lo sali konektá pa Hesus, ku ta e fuente, ku ta e puente, e brùg i tambe e trapi ku ta hiba nos eternidat. Bo bida lo no ta meskos mas na momentu ku bo tin e puente, e brùg, e trapi kual ta Kristu Hesus. Señor Hesus, lusa bo lus awe nochi, konektá nos ku bo, Señor, na e puente, na e brùg, pa di tal forma, o Señor, kada palabra ku wòrdu papiá, kada lès ku wòrdu tresé dilanti, por wòrdu kaptá i praktiká. Papia, o Dios, arepentimentu, konsuelo, pas i ariba tur kos, reavivamiento i reforma den kurason di kada un ku ta bai partisipá den e programa awenochi. Keda huntu ku nos. Bendishoná nos grandemente. Nos ta roga bo i nos ta pidi bo, den e nòmber glorioso, halsá i santifiká di Kristu Hesus, nos Dios i nos Salbador. Amèn i amèn. Dushi pa kuminsá ku orashon. I manera semper nos ta kòrda bo e detayesnan riba ATS TV. Bo por mira nos. Riba Ainda Tin Speransa bo por skucha nos. Riba Facebook page Dushi i Saludabel, like e page. Partisipá riba dje, pone bo comment, anto share, share, share pa mas hende por bini na konosementu di e evangelio eterno. Pidi bo orashon, pasobra nos chat group ta pa bo por hasi petishon di orashon, pa nos por skucha bo inkietut i tambe bo preguntanan ku nos ruman Steven ta bai ta kontestando. Asina ta un tiki pasenshi. I pa loke ta trata e orashonnan, Iglesia Refugio, Iglesia na Terneuzen, Ministerio Kopa di Fe, respektivamente na Hulanda, Hulanda, Kòrsou i Merka, nos lo ta orando pa bo i lo bo eksperenshá e poder di Dios den bo bida. No keda sin pidi orashon. Nos ta warda bo. Nos ta ban sigui awor sin mas preámbulo. Nos ke invitá bo pa e tepnan di tur dia. E tepnan ku ta hasiendo bo riku na konosementu kon bo por kuida bo salud. Ban ke tepnan. Para vender más la industria de los alimentos, invierte en publicidad y le agrega valores a sus productos. Por eso es mejor estar atentos para no caer en una farsa. Ya que no todo lo que parece bueno hace bien a la salud. ¿Quieres algunos ejemplos? Los jugos en caja tienen frutas dentro. Las frutas son saludables. Entonces el jugo es saludable, ¿correcto? Los jugos en caja no son saludables porque estos tienen muchos colorantes y otros aditivos que son cancerígenos y que hacen que los niños estén hiperactivos, hacen que los adultos estén estresados, ansiosos y con depresión. El cereal es cereal. ¿Es saludable? El cereal matutino sin grasa es el que es saludable. Aquel cereal colorido, rico, apetitoso, tiene nutritivos químicos, no es saludable. Hace que los niños sean desobedientes porque aumenta el estrés, hace que los adultos estén estresados, provoca depresión por causa del consumo de azúcar, aumenta el peso, también afecta a la diabetes, la hipertensión, todo eso por causa del exceso de sal, el exceso de azúcar y la adición de azúcar en el almidón del cereal matutino. La comida para bebés. Papilla para bebés puede o no ser saludable. Hay que leer la etiqueta. ¿Esta solo contiene legumbres? ¿Será que tiene sal? ¿Tiene algún tipo de aditivo químico? Si viene escrito en el embalaje lo que tiene dentro el paquete de comida integral, se necesita ver si el alimento integral solo tiene un poco más de fibra que el alimento común, o si tiene algunas otras cosas que son buenas, y si es que tiene exceso de grasa. Generalmente, los alimentos integrales tienen exceso de sal y grasa. Por eso, no es suficiente consumir un bizcocho integral, sino que tiene que ver que si ese bizcocho va a ser saludable o no. A la hora de hacer compras, busca siempre alimentos naturales. Pero si necesitas comprar alguna cosa industrializada o procesada, puedes seguir estos consejos. ¿Cómo es que podemos saber si un alimento es realmente saludable o no? Leyendo la etiqueta, leyendo los ingredientes. ¿Qué es lo que tiene que tener en los ingredientes para ser considerado un alimento saludable? Comida, cosas que tengas en casa, en tu cocina, arroz, porotos, sal. Puede ser que tenga azúcar. No tiene que tener acidulante, antihumectante, espesante, colorante. No tiene que tener esas cosas terminadas en ante. No tiene que tener códigos, INS22. Nadie sabe lo que es eso. Nombres extraños, raros. No, el primer ingrediente que figura es el que más tiene, el último ingrediente es el que menos tiene. Y dentro de esta lista de ingredientes, la idea es que consigamos descubrir qué son esas cosas. ¿Es comida? ¿Son cosas que conozco? ¿Los tengo en mi casa? ¿Los tengo en mi cocina? Si es así, ese alimento va a ser más saludable. Si no tiene la menor idea o nunca oíste hablar sobre estos nombres extraños, ese alimento es ultraprocesado y no es saludable. Y nos van a seguir mesora, para lo cual te trata e cantica tema. E cantica llama señales. Você e cantica que foi boca bescaba, van escuchar, van disfrutar de, van alabar, van glorificar el nombre de nos Dios. E cantica señales. Hay una gran necesidad de una reforma entre el pueblo de Dios. La condición actual de la iglesia nos induce a preguntar: ¿es esta una representación correcta de aquel que dio su vida por nosotros? Joyas de los Testimonios, tomo 1, página 4. Dios nos está llamando a una reforma y un revivimiento verdadero. Puedes imaginar cuántos niños hay perdidos en alguna ciudad. Puedes imaginar cuántos ancianos hay olvidados por algún familiar, y los abortos que hay en nuestra actualidad, y cuántos más habrá, quién les podrá parar, quién les anunciará, quién les predicará que Cristo viene ya. ciencia se aumentó, la guerra comenzó y nuestro mundo está peor. Hay mucha confusión, angustia, muerte y dolor. Profecías que Cristo anunció, debemos anunciar, debemos predicar que Cristo viene ya y a las puertas está. Pronto aparecerá esa hermosa señal. Cristo viene ya en gran gloria y majestad. Cristo viene ya, todo ojo le verá y los ángeles de Cristo las trompetas sonarán y los muertos en Cristo resucitarán. Señales ya las hay. Oh. La ciencia se aumentó, la guerra comenzó y nuestro mundo está peor. Hay mucha confusión, angustia, muerte y dolor. Profecías que Cristo anunció, debemos anunciar, debemos predicar que Cristo viene ya y a las puertas está. Pronto aparecerá esa hermosa señal. Cristo viene ya en gran gloria y majestad. Cristo viene ya, todo ojo le verá y los ángeles de Cristo las trompetas sonarán. Hoy tienes la oportunidad de encontrar la libertad si tu vida le entregas hoy al Señor. Cristo viene ya en gran gloria y majestad. Cristo viene ya, todo ojo le verá y los ángeles de Cristo las trompetas sonarán y los muertos en Cristo resucitarán. Cristo viene ya. I naturalmente, ora bo ta na e brug, ora bo ta na e trapi, ora bo no sa unda bai, ora bo no sa kiko mas, ora bo no sa kon pa sigui. Nos ta ban den orashon i nos ruman Ingrid ta bai kompañá nos den orashon un biaha mas. Laga nos ban hasi orashon huntu ku e ruman aki. Danki ruman Sotis, tremendo bendicion. Awor aki mi kier a pidi si nos tur por a baha nos cabes den un palabra di oracion. Nos Tata ku ta na sielu, Señor su nòmber sea santifiká. Tata Santu, ku goso den nos kurason nos ta gradisí Señor pa e oportunidat un biaha mas pa sinta i skucha Señor su Palabra Santu. Bendishoná kada un di nos, Tata ku ta presente. Bendishoná nos ku Señor su Spiritu Santu. Laga ke por baha riba kada un di nos, Tata, habri nos mente, nos kurason i nos deseonan, Tata, pa hasi tur lokual ku Señor bisa nos pa nos hasi. Tata un orashon spesial mi kier a pidi pa e orador hunta su lepnan ku e ungwento djariba, Tata Santu, ku asina kada palabra ku sali for di su boka ta sali direktamente for di Señor su trono di grasia. Bendishon'é, dun'é abilidat, Tata, i laga Señor su Spiritu Santu keda kuné. Keda ku nos tambe, Tata Santu, kada un di nos ku a reuní pa skucha e orador awe, Tata, nos ta pidi pa Señor su Spiritu Santu baha poderosa, poderosamente riba kada un di nos. Danki pa e oportunidat un biaha mas, Tata, i laga nos ta kla pa skucha Señor su Palabra. Ta mi pidimentu den santu nòmber di mi Señor Jesucristo. Amèn. Amèn. Bon bini un bia mas na bo kanal Ainda Tin Speransa. Awe un bia mas nos stay den bo kas, direkto. Live riba bo televishon, riba bo telefòn, riba bo tablet, riba bo computer, riba kualke un device ku nos por drenta te den bo kas. Ainda tin speransa, HDTV tambe pa presentá e temanan di reforma i revivamentu te den bo kas. Bo sirbidó un bia mas, Steven Cristina, manera bo kustumbrá, ya kaba awe nos ta na e di ocho tema. Entitulá Bida òf Morto, e Viktoria ta di nos. Ki tremendo tema awe nos ta bai trata. Mi tabata asina anshá, ok, pa mi por presentá e tema aki. Bo sa ta manera Pablo, ora Pablo a bisa, Mi no tin bèrgwensa di e evangelio, pasobra e ta poder di Dios pa salbashon pa tur esnan ku kere. Esei bo tin den Romano unu, versíkulo diesshete en adelante. Dus asina ta awe nos ta bai trata e tema aki. Nos kier a gradisí nos ruman Ingrid Kiridongo tambe pa e orashon tambe pa asina nos por kuminsá e programa aki ku e spiritu, pa e direkshon di e spiritu di Dios. Kòrda bon rápidamente laat mi pone ate pantaya aki. Bo ta mira bou e number di telefòn, e email tambe. Dus si bo tin petishon di orashon, bo por mand'é tambe den e grupo di Reforma i Reavivamentu. Si bo no ta den, bo por mand'é dirèkt riba mi number òf via email tambe. Di mes manera, email ku petishon di orashon, nos ta resando tambe, tin grupo ta resa p'esei. Si bo ta bisa Steven mi ke haña e temanan ku bo a presentá òf tema un òf tema dos òf tur, Laga mi sa, bo por manda mi bo email of si por mi por mand'é algun por bai via WhatsApp tambe y ora mi por manda e pdf completo pa bo por tin e versnan pa bo studi'el. Ok, asina ta tuma contacto sinti bo liber, nos ta bo amigo, bo ruman den Cristo ke men di no sinti bo, no sinti bo manera nos ta mas leu fe bo pero no, nos ta cerca cerca di bo. Ok ku Dios benshoná kada un di boso danki pa tune in kòrda share nos ta bai ranka sali pasobra e tempu ta kuri ok dus awe nos ta bai trata e tema aki bida òf morto ok bida òf morto laga nos ban wak awe rapidamente kiko e tema aki ta kontené den e den e serie tambe lobonan den iglesia adventista kiko mi tin ku hasi Keda ketu of papia, ok? Kòrda bon esaki tambe, tuma nota di dje tur anochi. Ok, nos ta bai screen, nos ta bai grande awoki pa nos por bai lesa. Ke ta bisa nos? Komprendé amor di Dios awenochi. Dios semper a stima nos. Segun e elekshon di su grasia, tur loke Dios a hasi, el a hasi pa nos salbashon, pasobra e ta stima nos. Ke men tuma nota di esaki, Dios ta amor. No ta bèrdat? Anto Dios tur lokual ke hasi ta pasobra e ta stima nos. Pero ban sigui lesa. E ta bisa nos e rason di kual Dios mester trese un separashon entre karné i kabritu, manera nos a bin ta studia, ta e rason. Ta pa e rason ku e kabritunan den nan kurason nan no ta leal na dje ni nan no ke sirbié òf ador'é, i pa e rason ei si Dios hiba nan asina den e Reino selestial, nan lo hasi e mes kos ku Satanas a hasi den shelu. P'esei, Dios no por kore e riesgo ei, p'esei e separashon mester tuma lugá aki bou na mundu promé ku e segundo binida. Ta nifiká ku no ta Dios realmente ke, un bes ku nos a bai wak, no ta Dios ke trese e separashon entre kané i kabritu, pero lógikamente ta hende mes a skohe nan banda. Dus un bes ku nos a bai wak kon hende a skohe i tambe awe ku nos ta haña e oportunidat den e amor di Kristu ei pa nos por skohe. Pero ta kada un di nos individual tin e poder di skohe, tin e libertat di skohe. P'esei awe bei nos ta kuminsá i habri e studio ku e pensamentu ku Dios ta amor. Ok, ban wak. E ta bisa nos señor den Promé Timoteonan dos, tres te ku ocho, ban wak kiko Pablo ta splika nos awenochi. E ta bisa asinki, I esaki ta e bon i aceptabel den bista di Dios nos Salbador, kende ta desea pa, paga tinu, kende ta desea pa tur hende, ke men sin eksepshon, tur hende wòrdu salbá i yega na konosementu di e bèrdat. Pasobra ta un Dios so tin, i un mediador tambe entre Dios i hende, e hende Jesucristo, kende a duna su mes komo preis di reskate pa tur. E testimonio duná na su debido tempu, i pa esaki mi a wòrdu nombrá komo predikador i apòstel. Mi ta papia e bèrdat, mi no ta gaña, komo komo siñadó di e paganonan den fe i bèrdat, p'esei mi kier pa e hòmbernan di tur lugá hasi orashon, hisando mannan santu, sin rabia i kiko mas? Sin pleitu. Ke men Beibel ta siña nos ku Dios ta deseá pa tur hende yega na salbashon. E Dios ku a duna su bida komo kiko? Preis di reskate pa kuantu hende? Pa tur hende. Laga nos bole wak riba skrin e parti blou black light. Duna su bida komo kiko? Preis di reskate pa tur hende. Anto ke ta bisa bo? Versíkulo kuater, E ta deseá pa tur hende yega na konosementu di e bèrdat. Ke men e Dios ei nos ta sirbi. E Dios miserikòrdioso, amoroso, bondadoso, kankan di pasenshi, e Dios ei finalmente a duna su bida komo preis di reskate pa tur. Pero ora nos sigui wak awe pa nos bai rápidamente, e ta bisa un Pedro tres diesocho, Pasobra Kristu tambe kila hasi, el a muri pa piká kuantu bia? Un bia i kuantu? Pa semper, e hustu pa e inhustu, pa e por trese nos serka Dios, esta serka su Tata, siendo matá den e karni, ma hasi hasí bibu den e spiritu. Ta nifiká ku Pedro ta bisa ku wak, e por trese nos serka Dios. Ta atraves di Kristu Hesus nos ta yega serka e Tata. Atrobe, Juan dieskuater, Ami ta e kaminda, bèrdat i e bida, niun hende no por yega serka e Tata si no ta pa medio di mi. Esei ta nifiká, Kristu awo, oke, ta rekonsiliá nos ku Dios i pa trese nos serka su Tata. Oke, ban sigui wak ke ta bisa nos. Esaki ta mi mandamentu, oke, ku boso stima otro meskos ku ami a stima boso. Ni un hende no tin amor mas grandi ku esaki, ku un hende ta duna su bida pa su amigunan. Oke? Dus esaki ta e mandamentu. Ah, Dios ta bisa pa nos por stima otro meskos ku e a stima. Anto e ta bisa bo, no tin un amor mas grandi. Laat mi bolbe put'é na kòrá, no tin un hende òf ni un hende no tin amor mas grandi ku esaki. Ku kiko? Un ku a duna su bida pa su amigunan. Ke men di Hesus a duna su bida. El a demostrá ku wak su wa e wa e kos di mas grandi p'e ta salbashon pa nos. Su interes ta pa salba hende. Te kos i te kos, a e mishon ku el a bin kuné, su bida ta drai rondó di stimashon, stima hende, salba hende, nada Dios ta den e negoshi di salba hende, kura hende. Guia hende i finalmente hiba hende pa sali, yuda hende pa hende bira viktorioso, pa nan por alkansá bida eterno. Wak, Hesus ta kansá di mira nos leu f'e. Hesus ta wardando riba e dia pa duna nos e bon biní den e Reino selestial. I e pregunta ta awe, abo ke ta den e shelu, den shelu huntu ku Dios? Bo ke ta sintá huntu kuné riba su trono? Ok, ke men awe Dios ta ansioso pa terminá e obra, pero tin algu ku ta want'é i nos ta bai mir'é lawenochi segun nos ta sigui. Juan tres dieseis, e versíkulo konosí pa hopi hende, tantu den iglesia fo'i iglesia, konosé e versíkulo, Pasobra Dios a stima mundu kiko? Asina tantu ku el a duna su Yu unigénito pa ken ku kere den dje kiko? No bai pèrdí, ma tin bida eterno. Notabel ta ku e versíkulo ta bisa wak, bida eterno ta pa tur hende. Dikon? Pasobra Dios a stima tur hende sin eksepshon. Ke men di ami i abo, esun i esaya, tur hende, e riku, e pobre, e katóliko, e adventista, e metodista, e, e, a, e, tur hende Dios ke salba. Pero e punto ta, pa ken ku kere den dje. Ta nifiká ku apesar ku Dios ke salba tur e ke salba kende, salba saya, salba bisiña, salba bo primu, salba bo prima, salba bo mes, Dios ke salba tur hende, e stima tur hende, pero ta esun ku kere den dje no ta bai pèrdí, ma tin bida eterno. Ke ta nifiká awo? Nos tin ku kere i buta nos konfiansa den e Dios ku stima nos, den esun ku ke salba nos. Ki mas? Versíkulo 17, Pasobra Dios no a manda Yu den mundu pa kiko? Kondená mundu, ma pa mundu wòrdu salbá atraves di dje, dor di dje. Ke men di mundu, nos, awe, hende, Dios stima nos i e ke salba nos. Rápidamente, Romano dos, kuater, e ta bisa, Òf boso ta òf menospresiá e rikesa di su kariño? Toleransia i pasenshi, ke men Dios ta kariñoso, tolerante i pasenshi, sin sa ku e kariño di Dios ta hiba nos na unda? Arepentimentu. Kòrda bon ku el a bisa, Repentí, paso kiko? E Reino di shelu ta serka. Pedro na ki tur a prediká mesun kos, repentimentu, ok? Juan tambe, otronan tambe a prediká e mes un sermon hiba, boso ta sinti ku hiba hende na repentimentu pa hende por kombertí, repentí berdadero i yega finalmente na bida eterno. Dus e amor di Dios, a, su kariño, toleransia, pa hiba nos e ora i finalmente na arepentimentu. Ban sigui rápidamente. So nos ta bai yega na algu stabil awe den e reforma i reavivamentu. A 2 Korintionan 5, 18, 19, Awor tur e kosnan aki ta bin di ken? Di Dios, kende a rekonsiliá nos ku su mes dor di Kristu i a duna nos e ministerio di rekonsiliashon. Esta, Dios den Kristu tabata rekonsiliá e mundu ku su mes sin tuma nan pikánan na kuenta i el a enkargá nos tambe o ku e palabra di rekonsiliashon. Ta nifiká o, Dios awo, e Tata, a rekonsiliá e mundu ku su mes atraves di ken? Atraves di Kristu Hesus. Ok, dus el a rekonsiliá e mundu. Enton ta bisa nos Señor ei ke men di Dios tabata traha den Kristu Hesus. Via di dje, p'esei el a bisa tambe ta e kaminda, bèrdat i bida. Via di dje awo nos por haña akseso serka ke men di danki na Hesus, danki pa su echonan hustu, ke el a biba e bida perfekto, e obedensia perfekto ku e tabata tin na su Tata, e bida ku el a biba dediká na dje i na e mishon awe nos por papia di salbashon atraves di Kristu. Ke men di dor di Hesus, dor di e Tata bo, el a rekonsiliá nos ku su mes dor di Kristu. Ke men Dios trahando dor ke men wak bon por bisa te suso. Pasobra ta bisa, Dios a stima su mundu asina tantu ke el a duna su úniko Yu. Bo mira? Dus e Tata ta stima nos. E Yu ta stima nos ke el a entregá su bida. E Spiritu Santu tin e mesun amor dor di obra den nos e fruta di Spiritu, e kualidatnan pa shelu. Awor ban sigui wak awor. Kiko Kristu a hasi ku e dos gruponan? Wak. E ta bisa asina, Efesionan 2, 14 i 18, Pasobra e mes ta nos pas. Ken? Kristu Hesus. Kende a hasi e dos gruponan bira kiko? Unu. I a tumba e muraya ku ta separá, ok, dor di abolí den su karni e enemistat ku ta e lei di e mandamentunan kondené, kontené, sorry, kontení den e ordenansianan, pa den su mes e hasi e dosnan bira kiko? Un hende nobo. Asina, stablesiendo kiko? Pas. I pa e rekonsiliá nan dos den un solo kurpa ku Dios dor di e krus, matando e enemistat pa medio di dje, el a bin prediká pas. Boso ku ta leu, pas n'esan ku ta serka, pasobra pa medio di dje nos tur dos tin entrada, tin nos entrada, den un spiritu serka e Tata. Bo a mira ke men wak Dios un tin kuenti hudiu, griego, yu Kòrsou, portorikeño, merikano, makamba, nò, Dios a hasi nos tur bira un den dje, atraves di Hesus awor nos ta sera ku Hesus, bira un kuné, anto finalmente nos por yega serka e Tata. Pasobra el a bis'é den Juan 17 tambe, Ami i mi Tata ta kuantu? Ami ku mi Tata ta un. No ta bèrdat? Dus abo ku ami ku boso tambe mester ta un. Si boso warda mi mandamentunan, boso ta keda kiko? Den mi amor, meskos ku ami ta warda e mandamentunan di mi Tata i ta keda kon? Den su amor. Ke men Dios, den su amor, el a kita e separashon, anto el a hasi hende bira kiko? Unu kuné. Kuantu mas, kiko mas Dios tin ku hasi? Kina bo ta mira un kantidat di versíkulonan, mi no ta bai lesa nan, pero bo por tuma nota di nan. Tur ta splika e mesun kos. Ah, tin mas ainda, pero nos ta kue esakinan so bo ta riba pantaya. E ta mustra nos ku Dios no ta un Dios di distinshon. Dios no ta hasi distinshon di persona. Dios stima. Bo ta kòrda di e kaso di Kornelio ku Pedro, anto finalmente Dios a laga Pedro den Hechosnan dies mira e laken baha ku diferente animal impuru, pasobra nan tabata yama e otro nashonnan impuru, anto Dios a bisa mata i kome loke ami a hasi limpi, no hende mester yama impuru. Finalmente Pedro kere ku e preokupashon, Bon ta kiko e vishon aki kier bisa mi? Anto finalmente Pedro bin komprondé ora el a yega serka Kornelio ku Kornelio wou no hudiu, pero a wòrdu apsetá pa Dios tòg, i nan bo ta mira ku Dios a hasi e dosnan bira un dor di Kristu Hesus, nos awe por ta unu kuné. Wak awor, e ta bisa bo kon bo ta splika mi esaki. Beibel ta kontradisí su mes? Ba, tin ora bo ta lesa Skritura, bo ta puntra manera tin hende ta bisa mi tin bia, nan ta bisa mi, Steven, wak, mi ta komprendé, aki Beibel ta bisa un ko, pero djaya banda me e me ta kontradisí su mes. Akinan Dios ta bisa no mata, pero djaya e me a manda Gedeon bai mata. Akinan Dios ta bisa no hòrta, pero ata nan a kue kosnan di e e filisteonan. Ke men, al finalmente, kiko awo? Beibel ta manera ku ta kontradisí su mes, pero awe permití mi bisa bo, Beibel no ta kontradisí su mes. Hopi bia nos tin ku studia e kos den su konteksto pa nos por komprondé esaki. Nos ta bai wak awe pasobra nos a lesa ku Dios ta Dios di pas, ku Dios a hasi dosnan bira unu, ku Dios a tumba òf kita e muraya di separashon i ku Dios ta trese pas, ku Dios ta un Dios di amor. E no ta un Dios di divishon, pero awe tin poko versíkulonan ku nos ta bai mira riba pantaya ku ta parse di ta kontradiktorio. Anto ban wak kiko e ta bisa nos awe ora nos mira esaki. Ok, laga nos wak e ora ei si e ta kambia. Ok, laga nos wak. Ok, e ta kambia awor bèk. E ta bisa nos kon bo ta splika mi esaki. Beibel ta kontradisí su mes? Ezekiel 21, bo por les'é. Kompleto, mi ta kohe versíkulo tres so, I bisa e tera di Israel, asina Señor ta bisa, Mira, mi ta kontra bo, i lo mi saka mi spada for di su baliña i kòrta kita for di bo tantu hustu komo malbado. Pasobra mi ta bai kòrta kita for di bo tantu e hustu ku malbado, p'esei mi spada lo sali for di su baliña kontra tur karni for di sùit te ku nòrt. Di otro palabra, Dios ta saka su spada. Dios ta bai kòrta, kita, un tin kuenta di hustu, un tin kuenta di bon. Dios di ku ku Ezekiel, Bai keha dilanti e pueblo i mustra nan esei. Pasobra dikon e tabata hasié den e di Babilonia. Atraves di e reino di Babilonia e ta bai trese e spada aki. Bo por lesa e kapítulo kompleto. Awor akinan nos ta mira e spada aki ta bini pa kòrta. Mateo dies, 34 te 37. Wak e ta bisa, No kere mi a bin pa trese pas riba mundu. Hm. Ke men Beibel ta bisa un kaminda den Isaías ku Hesus ta Prens di Pas. Ok? El a trese pas pa esnan ku ta djaleu i esnan ku ta djaseka. Pero akinanan, den Mateo dies Hesus a bisa, Wak, mi no a bin pa trese pas. Awor ta kon bo ta hasi splika e koi bere? Djaki ta bisa bo mi no a bin, m'a bin trese pas, djaki e banda ta bisa bo mi no a bin pa trese pas. Kiko nos tin ku kere awor i kon nos tin ku komprondé e asuntu? Wak ta bisa, Mi no a bin pa trese pas sino spada. Ok, spada ta kòrta, spada ta mata, no ta bèrdat? 35, Pasobra mi a bin pa pone un hòmber kontra su tata, un yu muhé kontra su mama i un nuera kontra su suegra. Awor, ora bo wak esei bo ta bisa, No, si mi por sirbi un Dios asina aki. M'a kere ku Dios ta amor. Nos a kabi lesa ku Dios ta amor. Awor Dios ta trese divishon, awor ta trese spada, awor ta buta hende, nuera kontra suegra, visa versa, yu kontra mama. Ta kon mi tin ku komprondé e Dios aki òf e Beibel aki ta bruá òf ta kon? Pero ban sigui wak kiko mas e ta bisa nos. E ta bisa den Isaías nuebe seis, Pasobra un yu a nanse pa nos, un yu hòmber duná na nos. Nos a toka e versíkulo kaba, nos a kueji ese parti te abou. Kiko e ta? Prens di pas. Pero awor si e ta prens di pas, kon bin e ta pone, e ta bisa e no a bin pa trese pas sino spada? Hm. Ban wak awor. E ta bisa yori, kon bo ta splika mi esaki? A Beibel ta bisa ku Hesus ta kòrta ku su spada di dos filo. Hesus ta bisa ku e no ta bin pa trese pas sino spada. Hesus ta trese divishon. E ta pone mama kontra yu, yu kontra mama. Kon mi tin ku komprondé esaki? Anto nos ta bai komprondé kua ta e rason dikon Dios a inspirá bo sirbidó awe pa kue e den e konteksto aki. Paso esaki ta un tema ku m'a yegi trese na vários okashon, pero e bia ke Dios a nami den un otro sistema, anto mi ta gusta mashá pasobra mi mes tambe ta siña kada be kosnan nobo serka Dios ora ku e inspirá. Ta Dios a kue di e forma aki. E di wak, laga nos ban kue dje paso di e forma aki. Pasobra tin hende ta sintá dwars ku esaki i nan mester por komprondé. Hebreonan kuater, diesdos te ku diestres. Kòrda bon, Dios a bin pa a trese spada, spada, e no a bin pa trese pas. El a bin pa kòrta, el a bin pa trese divishon, el a bin pa pone yu kontra ma. Oké, ban wak awor. E ta bisa versíkulo diesdos, Pasobra e palabra di Dios ta bibu. Kiko e palabra di Dios ta? Bibu. Wak awor, ki mas? E ta bisa e ta aktivo i mas skèrpi i kualker spada di dos filo. Ke men e ta mas skèrpi, e ta aktivo, e ta bibo i mas skèrpi ku kualker spada di dos filo. E ta penetrá na unda? Den e divishon di alma i spiritu, di skarnir i tuti. I kiko mas? E ta kapas pa husga e pensamentu i e intenshonnan di kurason, i no tin ningun kriatura skondí pa su bista, ma tur kos ta bri bisto dilanti di wowo di esun ku nos tin di haber kuné. Oké, dus nos ta mira esaki. Nos ta bai sigui bai pa nos por komprondé kiko ta e spada i kon bin e ta trese divishon i kon bin Hesus a bisa mi no a bin pa trese pas sino spada i kon bin e ta kòrta ku e spada di dos filo. Kon bin el a sak'é fu su baliña pa kòrta e pueblo kuné? Ban wak Revelashon 12, 12 te ku 17. Mi ta djis kue versíkulo e parti na hel, na mi kue e parti 15 i 16. I su pianan tabata manera bròns lombrá despues ku esaki a wòrdu refiná den fòrnu, i su bos tabata manera zonido di hopi awanan. I den su man drechi e tabatin shete strena strea tení, i for di su boka sali kiko? Un spada skèrpi di dos filo. Ke men komprondé E palabra ta bibu i aktivo, mas skèrpi ku kualke spada di dos filo. Revelashon 1, 12 te ku 17 ta mustra nos ku versíkulo 16 eigenlijk, ta mustra nos ku fo'i su boka ta sali un spada. Kiko spada ta? E ta mas skèrpi. Anto kiko ta? Kiko ta kapas di hasi? E ta kapas pa husga e pensamentu i e intenshonnan di kurason. Ok, dus e palabra ta kapas di penetrá te paden. Ok, ban wak. Kiko mas? El a sali fo'i su boka. Ok, ban wak. Revelashon 1, 16. I den su man ta skèrpi di dos filo. Ok, esei ta bon. Ban wak. Isaías 55, versíkulo 11. I asina mi palabra ku ta sali for di mi boka lo ta. E lo no bolbe bashí serka mi sin kumpli ku loke mi ta deseá i sin alkansá ku kual mi a mand'é. Ke men di e palabra ku ta sali for di Dios su boka, e spada ku ta sali for di Dios su boka, no ta bolbe sin alkansá lokual el a wòrdu mandá pa alkansá. Ok, ban sigui wak. Efesionan 6, 7 ta duna nos klaridat riba e spada aki. I tuma e hèlm di salbashon i e spada di e spiritu, kual ta kiko? E palabra di Dios. Ta nifiká di Dios awo ta kapas di buska tur intenshon. Ok, e palabra di Dios awo ta mas skèrpi ku kalke spada di dos filo. E palabra di Dios awo ta esun ku ta kòrta. Ok, ta esun ku finalmente ta penetrá te paden. P'esei awe nos por papia di kombershon ora ku hende haña e palabra. E palabra ta haña bida den e hende. E palabra ta kuminsá krese den e hende i p'esei e ta hiba, e por hiba e hende na kambio, por hiba e hende na un transformashon, repentimentu, kombertimentu, bida nobo, mente nobo den Kristu Hesus. Awor, wak awor. Dus e palabra, e spada ta e palabra. I e palabra a bira karni i a bin biba unda? Meimei di nos. I nos a mira su gloria, gloria manera di unigénito di e Tata, yen di grasia i bèrdat. Ke men Hesus ta e pan di bida. E pan ta e palabra, e palabra ta e spada. Hesus awor ta fo'i dje e spada ta sali, fo'i su boka ta sali e palabra ku ta bai husga e nashonnan. Skèrpi, e ta kòrta, e ta penetrá. P'esei awe, hopi bia tin beba ta kue e palabra di Dios, tin hende ta sinti nan mes aangesproken. Tin hende ta rebeliá tin bia, tin hende ta bira inkieto, ma tin otro hendenan ta regosihá, tin otro hendenan ta aseptá, tin otro hende ta bisa gloria na Dios, ke men ta dependé ken ta risibí e palabra i kon e ta tum'é, sea pa konstruí òf e ta tum'é komo algu di ofensa. Pero ban sigui wak awe ta mustra nos den Mateo 11 ku a ku mas klaridat kiko esaki ke men, dus ku esaki den mente, ku e echo den mente ku e pala e spada ta e palabra di Dios, nos ta bai yori den Mateo 10 pa nos por kapt'é mas mihó. E ta bisa, No kere ku mi a bin pa trese pas riba mundu, mi no a bin pa trese mas pas sino kiko? Spada! Pasobra mi no a bin pa pone un hòmber kontra su tata i un yu muhé kontra su mama i un nuera kontra su suegra, i un hende su enemigunan lo ta e miembronan di su mes kas. Esun ku stima tata òf mama mas ku mi no ta digno di mi, i esun ku stima yu hòmber òf yu muhé mas ku mi no ta digno di mi. Ta nifiká e ora ei ku e spada aki ta trese algu straño tin bia. Nos ta bai wak kiko e ta nifiká. Lo mi pone den plachi pa bo por haña un idea. E promé plachi ta bisa tur hende tabata gosa ku Jenny. Bo ta mira Jenny na links, a e ta gosa huntu ku su amigunan, amiganan, nan ta fiestehá, ok, den bar tur hende ta pone hari, jolly, kiko. Pero despues e ta bin konosé Kristu ora ku e mensahe a alkansá su kurason. E spada a penetrá den su kurason, el a hasi kambio, el a tres'é na arepentimentu, kombertimentu, i finalmente su pregunta tabata ta, Unda Mi por boutisá pa konfirmá mi pakto públikamente. Ta boutisá. Jenny ta boutisá e mucha di paranda, e mucha ku tabata bebe, e mucha ku tabata bai fiesta ku tur e kosnan ku tur hende normal ta hasi. Jenny a bin kombertí. Awor el a yega trabou, e e e e koleganan a haña sa ku el a kombertí, awor nan a kuminsá kue ke. Lanta kontra dje. Su koleganan ta bisa awor e ta e ta kome esaki mas. Awor e ta bebe mas. Lasu mi invit'é pa un fiesta i kas en ke bai. Mi a bis'é mi tin un CD nobo di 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 ah di un dje bandanan lokalnan aki, anto el a bisa e ta skuch'é mas ta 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 himnario e ta skucha awor. Ke men di Jenny a kambia. Jenny a. Kosnan di mundu mas, anto finalmente i nan bo ta mira ta bin kiko? Un separashon. No ta paso Jenny no ke deal mas ku su koleganan, no ta pasobra en ke bai a ku e papia ku e amigu ku su amiganan mas. Pues, ta e palabra es ta manera e spada. Ok, dus ta e palabra ta buta awo e separashon. No ta pasobra e palabra ke. Pero finalmente e kos no ta bai. Jenny no por sinta den diskotek mas. Despues ku el a konosé Kristu, e spiritu di Dios ta traha den su bida, e karakter di Kristu ta wòrdu formá den dje, e por sinta den bar mas manera e tabata sinta, e por bebe mas manera e tabata bebe, anto finalmente esei ta trese un separashon. Den famia o kon. Por ehèmpel, imaginá bo Jenny ta yega Jenny gusta su barbecue, ok, tur djabièrnè na su kas tin happy hour, ok, e ta yega barbecue einan su primunan ta hunga dominó, palabra malu, kiko den kas, regeton ta dal, ok, un bochincha, alkohòl djei a banda, pero Jenny a bin kombertí. Happy hour ta sigui, pero Jenny no por dun'é. Pasobra Jenny no ta papia palabra malo mas. Jenny un poco, ah, e por hunga dominó si, pero den spiritu. Ok? Jenny no por be, e ta bebe mas. E ta, e ta biste ko kortikonan mas. Bon ta ye mas ah, den, den sierto kosnan. Dus finalmente Jenny a kuminsá, òf e ko a bin un separashon entre su hendenan a ku kuné. Anto finalmente i nan bo ta mira ta den e konteksto ei e palabra di Dios ta bisa mi a bin pa trese la nos pone atrobe riba screen ma den e konteksto ei ta bisa mi no a bin pa trese pas riba mundu mi no a bin pa trese pas sino kiko spada i un hende su enemigunan lo ta e miembro di su mes kas. Esun ku stima tata òf mama mas ku mi no ta digno, pasobra Jenny a stima Hesus mas ku su mes bida, mas ku tur otro hende. Na promé lugá, Dios a bira esun na promé lugá. Ok, anto finalmente e bida ei mes ta bin trese un separashon riba loke ta di mundu i loke ta spiritual. Pasobra dje por kana den dos kaminda mas, e tin ku skohe sea mundu òf Kristu Hesus. Den e konteksto ei, ke men before, wak e, un bailamentu rotundo, e ku su amiganan, ah, diskotek. Pero after awo, ata Jenny sinta ei, bistí desente, Beibel den su man. Antes ta bisti ku kòrtiku, lipstick, kiko, tantu kadena. Awor aki ta simpel. Un we representabel, masha trankil. Simpel, manera Dios ke pa e ta. Mateo 10. Anto ta bisa yori p'esei, ken ku konfesá mi dilanti hende, esei tambe lo mi konfesá dilanti mi Tata ku den shelu, ma ken ku ninga mi dilanti hende, si mi tambe lo ninga dilanti di mi Tata ku ta den shelu. Ke men Jenny a konfesá dilanti tur hende ku ta Kristu e ta sigui awo. Awo aki e no ta mas den e kosnan di mundu, pero el a skohe pa ta den e kosnan di Dios. Un separashon a bin pasobra e no por kana den dos kaminda. Wak awo. E ta bisa bo den Juan unu dies versíkulo dies te diesdos, e ta bisa e tabata den mundu, esta Kristu Hesus, pasobra nos tin wak kua ta e problema ku ta hiba na separashon. Aunke Dios a duna su bida, wak, nos tin ku komprondé bon. Nos a mira ku el a bisa na e krus, el a hasi e dosnan bira unu. Ok? Anto el a trese esnan ku ta djaleu, esnan ku ta serka, el a el a hasi nan un den dje. E Tata a rekonsiliá mundu ku su mes dor di Kristu Hesus. Keme e Tata, Yu i Spiritu Santu ta stima nos. Nan ta traha na fabor di nos salbashon. Nan ke mira nos den e Reino salbá, pa semper huntu ku nan. Kaminda no tin morto, ok, doló, sufrimentu ni nada mas. Kaminda piká lo no lanta kabes ma. Pero ki ta pasa? Kon bin tòg tin un separashon? Anto e ora e Beibel ta kontest'é dje forma aki, E tabata den mundu, i e mundu a wòrdu traha dor di dje, nos tur, no ta bèrdat? I e mundu no tabata konos'é. Wak, un ta pasó Hesus no hasi su mes konosí, pero ta nan no tabata konos'é den e sentido ku nan no tabatin un relashon kuné. Nan no, nan, nan no ta komprondé, pasobra nan no ta den meun spiritu kuné. A wak awor, versíkulo 11. I el a bin serka esnan ku tabata di dje, i esnan ku tabata di dje no a risibié, ma tur esnan ku a risibié, na nan el a duna derechi pa bira yunan di Dios, esnan ku ta kere den su nòmber, el a duna derechi pa bira yunan di Dios. Keme esnan ku kere den su nòmber. Keme al final kon bin? E punto ta ku el a binse ku esnan pa salba, pero finalmente nan a rechas'é. A? El a bin pa salba nan, nan a kuri kuné, nan kier a mat'é. Ban mir'é? Ban wak awo. Dus ta e rechaso di Hesus ta pone ku tin un separashon. No ku ta Hesus ta hasi e separashon realmente. Dikon? Pasobra es tume tur hende, tòg? Paso e ta deseá pa nos tur yega na salbashon. Ta e versíkulo akinan nan, Kende ta deseá, versíkulo 4, 1 Timoteo kapítulo 2, Kende ta deseá pa tur hende wòrdu salbá i yega na konosementu di e bèrdat. Versíkulo 17, Pasobra Dios di un di Juan kapítulo 3, Pasobra Dios no a manda su Yu den mundu pa kondená mundu, ma pa mundu wòrdu salbá atraves di dje. Ta nifiká ku Dios den su amor, E ta hasi tur di su banda pa salba nos, no pa trese salbashon, no pa kita nos for di dje, pasobra e no ta un Dios di desviashon, un Dios ku ta ku ta stima esaki si esaya no, tur hende e ta stima, pero kon bin tin karné i kabritu òf separashon mihó bisá, ta pasobra hende a rechasá e úniko ku por salba nan. Pues ora ku nos no kier tende e instrukshon di Dios, ora nos no ke adorá Hesus komo Kreador e Outor di bida, lógikamente ta bin un kiko? Un separashon entre karné i kabritu, pues Dios ku konosé nos mes lo hasi e separashon. Bo a mir'é? Dus e palabra e spada ta kòrta i finalmente e ta trese un separashon. No esei so, wak dikon? Wak dikon e separashon? Éksodo 5, 2, Pasobra ta esaki ta e aktitut ku ta trese separashon. Wak kon Fárao a kontestá Moisés despues ku Moisés a a a papia ku Fárao, a pa ku Dios a manda Moisés papia ku Fárao. Wak e ta bisa, Ta ken ta Señor ku mi mester obedesé su bos i laga Israel bai? Mi no konosé Señor, i lo mi no laga Israel bai, Israel bai tampoko. Ke men sta ali fresku, fresku riba Dios gewon. Un kriatura, un vruminga ta papia asina di un baka. Imagina bo un vruminga ta kana i bou ta hasi fresku ku bo. Ta kue bo ta kue ku un dede asin o ku bo uña mes asi ta kap mat'é. Ha? Sin un ko chikí, andaba asina grandi. Un kriatura ku no tin ni sikiera rosea di bida den su man ta papia asina di su Kreador. Anto eri esaki Dios ta mustra nos ku hende no ke skucha òf obedesé Dios su bos. Anto wak kiko pasa den Éksodo 5 versíkulo 2. E ta bisa asina Moisés, segun mi ta 15 ta, Asina Moisés a ekstendé su man na shelu, i tres dia largu Éksodo tabata den kiko? Skuridat profundo na henter e tera di Egipto. Nan tabata, nan no tabata mira otro, Beibel ta bisa nos. Ok, ni ningun hende no a lanta for di su lugá pa tres dia, ma tur e, awor ta bin, ma tur e yunan di Israel, ki tabata tin? Nan tabata tin kiko? Lus. Ban mir'ele? Anto e ora ta mustra nos den nan lugánan di biba. Kaya, den otro palabra, nos ta mira ku e pueblo di Israel, ok, tabata tin lus, Anto e pueblo di Egipto tabata tin skuridat. Ta nifiká ku tabata tin kiko? Tabata tin un separashon. Algun den klaridat, algun den skuridat. Algun den skuridat, algun den klaridat. Pa ki motibu? Pasobra Fárao a bisa, Ken mi mester ta, òf ken ta Dios ku mi mester obedesé su bos? Ma mir'é, Dus ora ku e ta den desobedensia, lógikamente e ta trese un separashon. Separashon for di Dios pasobra e hende ta den desobedensia, anto e ta mustra nos e ora ei a bin un separashon entre yunan di Israel, oke, ku ta e yunan di lus i e otro di e esnan den Egipto. Ba mir'é, dus e separashon. Wak kon Pablo ta pon'é den forma aki dos Korintionan seis, dieskuater i diesinku, No uni boso mes ku yugo desigual ku e inkrédulonan, paso ki kompañerismo hustisia tin ku inhustisia, i ki komunion lus tin ku skuridat? Ta nifiká ku p'esei mes a bin un separashon, lus, inhustisia, klaridat, hustisia, Lus, e Palabra di Dios, klaridat, skuridat, desobedensia na Dios su Palabra. Ke men desobedensia a trese un separashon entre yunan di Israel i esnan di Egipto. Ok? Anto ta bisa e ora ei pues ta nos mes ta pone e ora ei ku nos ta wòrdu konsiderá kabritu en bes di ta karné. Kabritu òf karné ta basá riba nos propio eskoho. Pa bo ta lus ta un eskoho. Pa bo ta skuridat ta un eskoho. Pa bo ta lus ta nifiká obedensia na Dios, skuridat desobedensia na Dios. E separashon. Isaías 59 versíkulo 1 te ku 2 Mira, e man di Señor no ta kòrtiku ke no por salba. Tampoko su orea no ta surdu ke no por tende. Ma boso, bo a mira awor, un ta Dios, boso inikidatnan hasi kiko? A kousa un separashon entre boso i boso Dios, i boso kiko? Pikánan a hasi su kara keda skondí pa boso, asina ku e no ta tende. Ke men wak e versíkulo ta kla. E spada ku ta e palabra di Dios ta trese un divishon. No ta Dios ke trese divishon, pero e ta bisa bo klaramente aki den, Ma boso, kiko? Nos a kousa e separashon entre nos i Dios. Ta nos a buta ke no ta tende. Ora bo wak riba e plachi manera un karikatura ei, bo ta mira sin. Sin, ora bo bisa djariba bai abou, ta nifiká piká a trese separashon entre hende ku Dios. Pero Cristo ta reconcilia nos. Cristo Jesus no ta reconcilia nos den pica. Nos pone esey bon cla si. Ok? Cristo Jesus ta e brug, e fuen, e puente, e caminda cu ta hiba cerca e Tata. Pero loke Jesus ta haci den nos ta transforma nos, renoba nos, duna nos un mente nobo, a duna nos di su spiritu pa nos por aktua i biba konforme di kiko? E palabra ku ta manera un spada ei. Bo mir'é? Pasobra ta drenta, kòrta drenta den nos, transformá, oke? Hiba nos na un relashon kuné awó, a anto nos por keda den su amor, obedesiendo su mandamentu meskos ku e ta den e amor di e Tata pa motibu ku el a biba pa obedesé. Oke, ban sigui. P'esei nos mester di un reivamentu i reforma. Ban mira awor dikon nos mester di un reforma i reivamentu berdadero, debí ku tin piká skondí den nos kurason, pikánan ku no a wòrdu tresé ainda na e altar pa wòrdu konfesá i bandoná, for di kabes di iglesia bini abou te na e simpel miembro di iglesia, mester bin un arepentimentu, un kombertimentu di kurason. Ban mira fe kabes te pia. Fe kabes te tenchi. Ok, fe e tenchi di mas chikí. Ok, dus e nanan Dios ta traha ku nos awe den e reforma i reavivamentu. Dus e spada ei mester por kòrta nos awe p'e drenta. Wak e ta bisa bo, Joel 2, 13, wak e spada ta hasi. Sker boso kurason i no boso pañanan. Dikon kurason i no paña? Boso paña ta djafó. Di bèrdat, e paña aki djafó ta. Ta bisti mi ta bistié. Ok, e por mustra bunita, bo ta bisa ok, Steve a bisti bunita. Ok, pero kisas bou dje paña aki tin un kamisa bon machiká, e ta nin striká. Ok, pero djakinan e ta mustra bunita. Anto einan Dios a bisa, Aa, mi no ke e aparensia di religiosidat, sino mi ke kiko? E paden mester ta ok. Bo por bisti shushi me na modi bisa, no? Na modi bisa. Pero te paden te kos ku mester ta limpi. Ok, so hopi bia, manera fariseonan ta bisti ah, den un forma extravagante, ah, ku ta krea un sierto tipo di referensia pa hende pa wak i bisa, eh, eh, ah, ta Dios ta kana, kasi nan por bisa. Pero finalmente Hesus di wak, boso ta un tumba ku yen wesu di hende morto den dje. Ah, un graf abrí, ah, ku yen wesu morto den dje. Ok, bosan ta gana hende asina pió ku bosan, Hesus a bisa e fariseonan. Wak e ta bisa bo, Sker boso kurason i no boso pañanan, awor bolbe serka mi, Señor Dios ta bisa, pasobra mi ta yen di grasia. Bo a mira kon bon Dios ta? Yen di kombashon. Bo a mira kon e ta? Kende no ta kiko? Rabia lié i ta abundá den miserikòrdia i ta repentí di kalamidat. Ke men wak Dios, wak ta duel Dios ke mester trese un kalamidat. Ta duel Dios ke mester a a laga Nínive finalmente bai perdí. Ta p'esei Dios den su amor a trese un mensahe, anke e profeta no ta ke, pero Dios a mand'é tres'é pa e hendenan por yega na sker nan kurason i no nan pañanan. I finalmente e rei a proklamá un ayuno kompleto. El a pone tur hende, bisa tur hende, Ban buska e kara di Dios, ban repentí di kurason, i kisas Dios por kita e kalamidat ku ta bai bin riba nos. I finalmente Dios tabata yen di grasia i kompashon. El hasié. El hasié pasobra e stima hende, e no tin plaser den morto dje malbado, bo por esei den Ezekiel. E ta bisa kuantu bia Dios a manda. Profeta. E pueblo no tabata kier a tende, nan a rechasá Dios atraves di su profetanan. Nan a mata e profetanan, nan a ninga instrukshon i a bai i a sirbi otro diosnan ku nan tatanan no tabata konosé. Pues, ta hende mes a skohe pa separá for di e amor di Dios. Wak mir'é? Dus wak, Moises, ora nan, ora Moises ta papia, nan a reklamá Dios. Moises di ku, Señor, bo a buta un peso riba mi. Dios di ku Moisés, Wak, un ta bo nan ta rechasá no. Ta mi. Boso ta mi a manda bo, tòg? Kaminda ta mi palabra nan ta rechasá. Anto Israel a hasié. Anto Marko 12, 6 ta bisa, Ainda tabatin un mas, un yu stimá, por último, el a manda esaki serka nan, bisando, Nan lo respetá mi yu, papiando di Kristu Hesus. Ma e kunukero ei a bisa otro, Ken ta e heredero? Ban laga nos mat'é, i e herensia lo keda pa nos. I nan a koh'é, mat'é, i a tir'é pafó di e kunuku di wendruif. Ma mir'é ke men di Moises a bin, nan a reklam'é, kasi pa mat'é. Ok, e otro profet, Yeremias, i wak, tur a pasa den ko. Nan a manda Hesus mes awo, nan a mat'é tambe. Ke men tur manera nan a rechasá e Palabra di Dios. Awor wak, nos ta bai yega na un parti hopi importante. Ok, e ta bisa nos kiko Dios a mustra Ezekiel. Ban rápido. Promé ku nos sigui, laga nos wak djis Hebreo 4 13. E ta bisa, I no tin ningun kriatura skondí pa su bista, ma tur kos ta habrí i bisto i dilanti di e wowo di esun ku nos tin di haber kuné. Bo a mir'é? Dus tur kos ta habrí pa e bista di Dios. No tin nada skondí. Bo wak awor, ke men di Dios ta. Ta bai mustr'é. Versíkulo 1, I a sosodé ku den e di seis aña riba e di sinku dia di e seis luna, miéntras ku mi tabata sintá den kas di e ansiano hun di Huda, sintá mi dilanti, ayanan e man di señor Dios a kai riba mi. Versíkulo 2, I ora mi a wak, i ata, e un figura ku un aparensia di hende, for di su heup bai abou. E ta bisa nos kiko? Kiko ta for di su heup bai abou? E ta tin un aparensia di kandela, i for di su heup bai ariba e aparensia di un splendor. Manera aparensia di metal lombrá. Ban pone bou na Revelashon kapítulo 1, abo kòrda ku Juan tambe a mira den vishon unu ku tabata kana meimei di e shete kandelanan. E Dios, Hesus ku ta kana meimei di su iglesianan. Ok? Anto Ezekiel tambe a mira esaki. Anto, wak kiko ta sigui bisa. Ezekiel 8:3. El a saka loke na mi kabei di mi kabes i e spiritu a hisa mi entre tera i shelu i den vishon di Dios el a hiba mi Jerusalèm. Unda el a hib'é? Jerusalèm. No lubidá unda el a hib'é. Ken Jerusalèm ta? E pueblo di Dios. No lubidá nos a bin ta deal ku e temanan reforma i reavivamentu. Dus e spiritu di Dios, Dios, Hesus awo, hiband'é den un vishon mustrand'é su pueblo. Ok? Na entrada di e porta pa nort di e plenchi paden kaminda e asiento di ídolo di yalursheid ku ta proboká na yalurs tabata ta. Ki mishi ídolo? Beibel ta bisa nos den Éxodo 20, Lo bo no tin otro dios mi dilanti. Lo bo no tra ningun imágen grabá, nin kos ku tin den shelu, ni riba tera, ni bou di tera, pa bo no adorá nan ni sirbi nan. Pero ki mishi e ídolo aki den Jerusalèm? Oké? Bon, laga nos sigui wak. E ta bisa yo riba versíkulo 5 te ku 6, E ora el a bisa mi, Yu di hende, hisa bo kara i wak den direkshon di nort. Asina mi a hisa mi kara wak den direkshon di nort. Mira, pa nort di e porta di altar, e ídolo di yalursheid aki tabata pará na entrada. Ok? Dus fuera bo drenta bai dje altar bo ta haña e ídolo aki. Ok. Kiko mas? I el a bisa mi, Yu di hende, bo, bo a mira kiko nan ta hasi, e abominashonnan grandi ku e kiko? E kas di Israel ta kometé. Ke men, promé el a bisa Jerusalèm. Awor ta spesifik'é mes. E kas di Israel, pa bo no pensa ta di otro Hesus ta papiando. Hesus ta papiando di su pueblo mes. Ok. Anto ta bisa yo ora ei, ok, akinan pa mi keda leu, ke men di, pa mi keda leu for di mi santuario, ma tòg, Ezekiel, lo bo mira abominashonnan mas grandi ainda. Ke men wak, e pueblo tabata tin un ídolo di yalursheid den entrada. Anto nan a si'e pa provoká Dios, Dios ta bisa, Akaso nan ta bezig ta provoká mi? Akaso nan ke pa mi keda leu for di mi santuario? Ke men wak, asta den piká, Dios ainda ta keda preokupá, pasobra ta bisa, Wak, mi ke ta meimei di nan, pero nan ta manera ku ku nan ke pa mi keda leu for mi santuario. Ban sigui wak ke ta bisa. Dikon? Pasobra ta bisa asinki, Komprondé ku Dios a pone e santuario pa e por habitá, Éksodo 25, 8, meimei di su pueblo i pa su pueblo por aserk'é ku konfiansa, Hebreonan 4, 16, pero a rechasá e yamada amoroso i miserikordioso di Dios. Kema e santuario ta pa Dios por habitá. E santuario ta pa Dios por biba meimei di su pueblo. Pero tòg ta manera ku kualke pueblo ta gusta kosnan ku ta robes i no e kosnan ku realmente ta yuda nan. Dios ku ta stima nan, ku ta entregá. Ban sigui wak. Ezekiel 8, 7 te ku 10, E ora Elí. Di e plenchi i ora mi a wak, mira, un buraku den e muraya. No lubida, buraku den muraya. I el a bisa mi, Yu di hende, koba. A, awor koba den e muraya, i mi a koba den e muraya, i mi a mira tabatin un entrada. I el a bisa mi, Bai paden i mira abominashonnan grandi ku nan ta komende. Ken ta nan? E pueblo, e kas di Israel, e kas di Dios. E pueblo di Dios, Dios Dios di koba. Ora bon, el a his'é fo'i tera, uh, uh, bisa, mei di tera ku shelu. El a laga nan mira eigenlijk kiko ta pasando, el a mira laga Ezekiel mira, ki ta pasa den e pueblo di Dios. Awor di koba den muraya, pa bo por mira ki ta sosodé ei den. Den otro palabra, ki ta sosodé kiko? Den skondí, wak awo. E ta bisa, Anto mi a bai paden i a wak, i mira, Tabatin tur sorto di bestia ku ta lastra i tur sorto di bestia di kosnan repugnante i tur, ata e palabra di atrobe, ídolo di e kas di Israel tabata kiko? Grabá riba muraya tur rònt. Ke men wanta, e pueblo no tabata adorá e Dios berdadero. E pueblo tabata tin un otro dios ta adorá, pero nan tabata hasié kon? Den skondí. Nan no tabata hasié riparabel. Nan ta tin métodonan ta praktiká den skondí ku tabata eigelijk hiba na adorashon di otro dios. Ban sigui wak. Pueblo di Dios, wak. A tin buraku den muraya. Isías, Ezekiel, sorry, mester a koba. Awor, e muraya, den sierto sentido, ta representá tambe den buki manuskripto i mas versíkulonan i sitanan ku ta mustra bo tambe the Lord is giving His holy commandments to be a wall of protection around His created beings. Ke men e lei di Dios ta manera un muraya di protekshon. Dus ora ku ora ora ku Ezekiel mester a kibra drenta den e muraya, e mester a koba un buraku pa wak, ta nifiká ku tin un buraku den e lei. E pueblo di Dios ta kibrando ke mandamentonan. Lógikamente, ora ku nan ta adorá ídolo, nan ta kibrando ku Dios su mandamentonan. Ok? Ta p'esei nan no por siña hende ward'é. Ta p'esei nan tin ku siña bo e grasia barata. Ta p'esei nan tin ku siña bo ku bo por bai shelu den e kondishon pekaminoso ku nos ta, ku ku kua ku no tin viktoria riba piká, no tin tal asina i nan ta presentá un garas un grasia barata pasobra nan mes ta esklabo di piká. Anto den e kaso aki Ezekiel ta mira, Dios ta mustr'é e kondishon di e pueblo. E pueblo ta den desakuerdo ku Dios su mandamentunan. Su saserdotenan no a hasi distinshon entre loke ta profano i santu. Wak ta bisa bo. Ezekiel versíkulo 11 di, di, di kapítulo 8. I tabatin 70 ansiano di e kas di Israel. Ok, kuantu? 70 ansiano di e kas di Israel. Pará nan dilanti i Jazanias, yu hòmber di Safan, pará meimei di nan. Kada un tabatin un wea di sensia den su man i e i e oló dushi di un nubia di sensia tabata subi bai ariba. Awor warda, di kiko e nubia aki ta? Di oló dushi. Na ken e sensia aki tabata wòrdu hibá? Ken tabata risibí e sensia aki? Ha, ta bon pa nos para ketu i puntra, ta ken ta risibí e sensia aki? E orashon aki? Ha, e dedikashon aki? E ídolo? No e Dios berdadero. Wak awor. Anto ta bisa e ora ei, versíkulo 12 ku 13, e ora ei el a bisa mi, Yu di hende, bo ta mira kiko e ansianonan di e kas di Israel ta hasi. Ken ta hasié? Ansianonan di e kas di Israel den skuridat, kada hòmber den su kuarto di imágen grabá. Ke men ansianonan, lidernan den e pueblo di Dios, tabata tin otro ídolonan dilanti di Dios. Nan tabata tin otro diosnan, wak, un ta por nada, un beke nos a bai mira, no bula dilanti, ok? Anto e ora ei, e, e ta mustra nos e ora ku nan mes tabata adorá otro kos na lugá di e Kreador. Wak awor. Pasobra nan ta bisa, Señor no ta mira nos, ok? Señor a bandoná e tera, i el a bisa mi tòg, Ezekiel, lo bo mira abominashonnan mas grandi ainda ku nan ta hasi. Ke men wak un ta un, un ta dos. Hopi abominashon, hopi apostasia den Israel, den Dios su pueblo. Ban sigui wak awor, versíkulo 14 i 15. I despues el a hiba mi na entrada, a paso wak, nan di, Dios no ta mira nos. Pero bo ta kòrda versíkulo 11 ku e promé, ku no tin nada skondí pa Dios, e spada di dos fila ta kòrta, Hebreonan 4 15, e spada di dos filo ta kòrta, drenta i penetrá, i e ta kapas pa husga tur pensamentu di nos mente. E palabra di Dios ku ta sali manera un spada for di boka di Hesus. Anto e ta bisa, Li bami na entrada di e porta pa nort di e kas di Señor, i mira, Tabatin muhénan sintá ta hasi kiko? Yora Tamuz. Awor Tamuz, nos sa ku finalmente ta bai hiba òf ta meskos ku e adorashon di Dios solo. Dus e kria e muhernan aki ta adorá e solo. Nan tabata yora Tamuz, yora e Dios solo. P'esei, Dios kuminsá mustra ku nan tin ídolo, nan tin imágennan grabá, nan tin kosnan a dilanti di e Kreador. Anto e ta sigui bisa e versíkulo diesinku, el a bisa mi, Bo ta mira esaki, yu di hende? Tòg lo bo bira abominashonnan mas grandi ainda ku esaki. Oké, ban wak awor. Ainda tin mas kos? Sí. El a hiba mi ora na e plenchi paden di e kas di Señor. Versíkulo dieseis. I mira, na entrada di e tèmpel di Señor entre veranda i altar tabatin mas o ménos bintisinku hòmber ku nan lomba pa e tèmpel di Señor. I ku nan kara den direkshon pariba, i nan tabata buig te na suela, kara pariba, na unda? Den direkshon di solo. Ke men notabel ta, e lidernan aki den e pueblo di Dios a bira nan lomba pa e Dios Kreador esun berdadero i a adorá e Dios di solo. Ke men awe ta e mesun kos ta tuma lugá den Dios su pueblo awe. Kon nan ta hasié? Den skondí. P'esei Dios a bisa Ezekiel, Bini, lo mi mustra bo loke nan ta hasi na unda? Den skondí. Habri e muraya, wak den. Ora ku Isaías a kere ta kla, Dios di, Mi ta bai manda bo mas aleu. Ora ku Ezekiel a kere ta kla, el a bin be mas aleu ainda. Dios ta hopi kos tin skondí ta tuma lugá. Pero Dios si ta mira nan. Anto Dios a mustra e profeta kiko ta pasando den su pueblo. P'esei atrobe nos mester di e reforma i reivamentu ku tin ku kuminsá for di kabes bai te na pia, ku sin eksepshon ku mi tambe den. Versíkulo diesshete, El a bisa mi, Bo ta mira esaki, yu di hende? Akaso no ta sufisiente ku e kas di Huda, laga nos pone riba pantaya, e kas di Huda ta a kometé e abominashonnan ku nan ta aki, ku nan ta yena e tera ku violensia tambe, i kada bes atrobe nan ta proboká mi na rabia, pasobra mira, nan ta pone e rama na nan nanishi. Laga nos sigui wak versíkulo diesocho, P'esei lo mi trata ku nan ku kon? Furia. Lo mi no wak nan ku duele, ni spar nan tampoko, ni maske nan grita na bos altu den mi orea, tòg lo mi no skucha nan. Ta nifiká no ta Dios no ke skucha nan. No ta Dios ke separá nan. Dios ke pa nan ta den remanente fiel. Dios eigelon ta ta ke ta tin kuenta e asuntu di remanente mes. Dios ke pa nos tur ta remanente. Nos tur ta karné. Pero finalmente tin hende ta bisa tòg Dios no ta mira nos. Ken Dios ta ku mi tin ku obedesé? I nan ta sigui den nan abominashonnan i apostasianan. Wak awo. Dus, nan a skohe. Awor nos ta bai komprondé Mateo shete bintidos mihó. Wak ke ta bisa. So nos tin ku bai yega na final. Wak ke ta bisa. Hopi lo bisa mi den e dia ei, Señor, Señor, nos no a profetisá den bo nòmber, i den bo nòmber a saka demoyo, i den bo nòmber nos a hasi hopi milager? E ora ei Dios ta bisa, Lo mi deklará na nan, Nunka mi no a konosé boso, bai for di mi, hasidónan di inikidat. Ta nifiká ku Dios awor, den su amor, wak, Dios, ok, Dios a stima tur hende. Dios ke salba tur hende, pero ta nan aktitut, ta nos aktitut, ta nos adorashon di ídolo, ta nos separashon for di Dios dor di kometementu di piká konosí. Ta buta e ora ei ku Dios tin ku pone karné i kabritu, pasobra e no por hiba e kabritunan shelu, ta karné so por drenta shelu. Wak awor. E ta bisa, Dios den su amor ku konosé nos di paden i pafó no ke sera grasia sin duna nos e máksimo chèns. Bo a mira ke tu bai. Su amor, su miserikòrdia no ta permití e dal e porta di grasia sera muchu lié. Ta pasenshi e tin, 2 Pedro kapítulo 3 versíkulo 9 te 10. Pasenshi Dios tin i no kier pa nos yega na unda? Sorry, i e kier pa nos yega na arepentimentu. Komen Dios den su amor a manda e mensahe di Revelashon 14 versíkulo 6 te 12 pa nos por yega na arepentimentu, kombertimentu. E mensahe tripel aki ta pa hiba nos na akseptá Kristu komo nos úniko Salbador, pa hiba nos den un relashon pa kuné, un unidat, pa hasi nos di kabritu bira karné. E mensahe di tres angel ta e amor di Dios, e spièrtamentu i último mensahe di miserikòrdia. P'esei, ora bo wak riba screen, bo ta mira e angelnan i bo ta mira na links abou a kon e wardadó ta separá kabritu for di karné. Nan dos no por keda huntu. Kiko mas? Nos a mira ku e mensahe aki di tres angel tambe ta un mensahe ku lo trese un separashon. Ok, e lo trese e kosecha, e lo rijp e kosecha, pa finalmente Dios saka loke ta di dje. Anto den otro tema, den e tema aki no por, mi por kue ku bo e mensahe di tres angel, ok, pasobra nos tempu tambe ta kabando, anto aki bo ta mira, bo por pause pa bo lesele e tripel mensahe aki Dios a manda pa finalmente hasi e kosecha. Ok, kinan bo ta mira Hesus komo nos abogado, otro tema nos lo duik den dje, pero ban sigui. E ta bisa yori e mensahe tres angel ta hiba nos bek na adorá Kreador. Teme Dios, dun'é gloria i pa no adorá e bestia i su imágen, pa nos no risibí e marka di e bestia òf e number di su nòmber. Ban mira, dus e mensahe tres angel ta e mensahe di amor di Dios. Ok? Apesar ku e mensahe ta hopi direkto i e ta wòrdu prediká na bos duru, sin tene den, i e tin ku bai na tur nashon, tribu i lenga i pueblo i rasa. Dikon? Pasobra Dios stima tur hende. No ta pa e hudiu so, no ta pa adventista so, no ta pa metodista so, sino pa ta pa tur hende. Ok? Dios a manda e mesun mensahe di spertamentu pasobra Dios a manda su úniko Yu pa ken ku kere den dje no bai pèrdí. Dios awor, atraves di e mensahe tres angel, e último, ta pa trese a e karnénan kas bèk, i esnan ku rechasá, lógikamente ta bai den e grupo dje kabritunan. Ban sigui wak e ta bisa nos, Ezekiel awor riba. Den un vishon e Dios a mustr'é tur e abominashonnan manera nos a bin ta lesa, e idolatrianan, a ídolonan ku tin meimei di e pueblo di Dios, inkluyendo. Mas, ban rápido. Den Ezekiel 9, Dios a pasa su huisio meimei di e pueblo i solamente e restante, un bia mas, un restante, ta wòrdu salbá, i esta, esnan ku tabata tin kiko? E seyo di e Dios bibu riba nan frente. Bo por lesa Revelashon 14, versíkulo 1, Revelashon 7, versíkulo 3, Ezekiel kapítulo 9. Dus tur ta papia di un seyo ku Dios a buta riba su yunan. Dios a marka su, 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 su yunan, su pertenensia, esnan ku ta karné, esnan ku a skohe p'e, esnan ku ta trigu, ora ku e wòrdu seftá, nan ta keda den e sefta. Wak awor. E ta bisa ora Ezekiel 9, versíkulo 4, e Señor a bis'é, Pasa, kòrda bon, Ezekiel 9 ta bin despues di Ezekiel 8. Dus despues di e insidentenan, e abominashon, e apostasia den, presentá den ku Dios a mustra Ezekiel, loke Ezekiel no tabata sa ku ta sosodé den skondí, despues djei Dios a buta e huisio. Dikon? Pasobra nan a rechasá Dios i a bai adorá dios di solo. Ban wak. Ok, esei ta un di nan, un dje kosnan. E ta bisa, Pasa dwars dor di e stat. Kua stat? Dor di Jerusalem. Kua ta Jerusalem atrobe? E pueblo di Dios. I mi a pone un kiko, i pone kiko? Un señal riba frente di e ansiano, di e hòmbernan ku ta suspirá i keha pa tur e abominashonnan ku ta wòrdu hasí den dje. Awor laat mi kue tòg Ezekiel, ok, laat mi kue pa e ora ei mi resa e otro versíkulo, mi kier sa mi no a hink'é den e presentashon. Ok, Ezekiel rápidamente pa nos por kue Ezekiel akinan aki. Un ratu, permití mi. Ok, un kantidat di kos akinan tambe. Ok? Laga nos sigui, despues mi ta kuele. Ok, dor ku e tempu ta bai un tiki rápido aki nan aki. Anto e ora ei nos ta. Ok, dus eigenlijk Dios e ora ei a bisa pasa dwars na unda? Dor di e stat. Ok, i pone un señal riba ken? Esnan ku ta keha, esnan ku ta suspirá. Pakiko? Pa motibu di e abominashonnan ku ta tuma lugá na unda? Den dje. Ezekiel 9, laat mi kue tòg. Ok, anto ta bisa e ora ei, versíkulo, ok, versíkulo 6, wak awor. Dice Ezekiel 9, Mata tur hòmber, bieu, yòn, mucha, mucha muhé, mucha chikí i tur mucha, ok, i tur, sí, bieu, yòn, chikitu i tur muhé, ok, ma no mishi ku ningun hende ku tin e marka. Ok, dus akinan na versíkulo 4 ta bisa ku Dios a laga bo tin un señal frente di esnan ku ta keha i suspirá kontra e abomin. Dus den otro palabra, esnan ku ta prediká kontra, tantu ku palabra, tantu ku nan bida, kontra e kosnan, e fielnan ku ta prediká kontra e abominashonnan ku ta tuma lugá den e pueblo di Dios, no solamente esei, pero tambe di esnan di Babilonia. Anto e ora ei, versíkulo 9 ta mustra nos e ora ei, versíkulo 6, Dios di pasa tur hende ku tin e señal òf e marka, mihó bisá, forbei, i lo bo tin ku kuminsá na unda? Na mi santuario. Asina nan a kuminsá ku e ansianonan ku tabata dilanti di e tèmpel. Dus Dios a kuminsá atendé ku su lidernan. Esnan ku ta tin e marka òf señal na nan frenta, Dios a pasa nan bai. Ha? Esnan ku tabatin e karakter di Hesus, Dios a pasa nan bai, i el a bai kuminsá na e lidernan promé ku no tabatin es e marka òf señal di Dios. Wak awor. Anto e versíkulo 3 di Revelashon 7 ta bisa dikon, oke, e ta bisa awor, bisando, No hasi daño na e tera, ni na e laman, ni na e palunan, te ora ku mi kaba di seya sirbidónan di nos Dios na nan frente. Bo warda. Dios ta parse loke Ezekiel ta bisa ta bai ripití. Pasobra Dios a laga seya promé, despues el a trese un destrukshon. Ta asina? Ezekiel kapítulo 9, el a kuminsá den su kas promé. Dus finalmente Dios ta bai hasi algu, pero promé ku e hasi e algu ei, e tin ku seya su remanentenan fiel. E tin ku seya esnan ku nan bida no ta no ta den karni. Esnan ku ta biba den spiritu, e tin ku seya nan, e tin ku marka nan, e tin ku mustra ku esaki ta mi propiedat, esaki ta pertenesé na mi. E persona aki a entregá na mi. Dus Dios ta bisa wanta. Laga mi kaba di seya esnan ku ta keha i suspirá na nan frenta. Ban wak awo. Vi, Primeros Escritos 37.3. Vi cuatro ángeles que habían de hacer un labor entre la tierra y andaban en vías de, sí, vías de realizarla. Jesús vestía ropas sacerdotales, miró compasivamente al pueblo remanente y alzando sus manos, exclamó con voz profunda, con voz de profunda compasión. Ke el a bisa? Ke men Dios promé ku manda, ok, e huisio final. Promé ku destrukshon bin, mester bin kiko? Un separashon. Karné, kabritu, yunan di lus, yunan di skuridat. Mester bin, pero pa e pa e por hasié, e tin ku seya, e tin ku marka, e tin ku separá e kabritu, e karnénan for di e kabritunan. E spada di dos fila ta bin kòrta i separá e dos gruponan. No ta Dios ke trese separashon, pero ta hende a skohe pa separá for di Dios, Isaías 59 versíkulo 1 i 2. Kiko mas? Awor Dios den su amor, pasenshi manera su so, ta bisa mi sanger, Padre, mi sangre, mi sangre, mi sangre. Entonces vio que Dios, sentado en el gran trono blanco, salió un luz en extremo refulgente. Y dice que derramaba su rayo en derredor de Jesús. Después vi un ángel comisionando por Jesús. para ir rápidamente a los a cuatro ángeles que tenía determinada labor de que cumplir en la tierra y agitando de arriba abajo y algo que llevaba en la mano, clamó en alta voz: "Retened, retened, retened, retened hasta que los siervos de Dios está sellado en la frente". De otra palabra, Dios ke salba nos sabe. E buta su seyo e ke prepará nos pa risibí. Bo atrobe, e n' por hinka ken ku ta, e n' por seya ken ku ta, e n' por seya un kabritu, e tin ku seya su fiel karnénan. P'esei awe Dios ta bisa: "Wak, den adventista, mi tin karné, mi tin mi yunan. Den iglesia di Testigu di Jehová, mi tin yu." Ok? Dus mi tin hendenan ku ta karné. Ok? Den iglesia pentekostal mi tin hopi karné. Den iglesia katóliko tin hopi karnénan. Den diskotekanan, yen yen di karné. Den gobièrnu tin karné. Ok? Den Tweede Kamer, Vijfde Kamer, tur kamernan tin karné den. Ah, den mundu afó tin karné. Ainda mi tin mas hende, Tata. Please, wanta bientunan. Mi karnénan lo skucha mi bos. Ke men awe. Pa nos por yega den rumbo final di e tema aki. Dios ke bisa: "Mi tin mi karnénan." Atrobe, ta nos a separá for di Dios. No ta Dios for di nos. Es mas, ora ami ku bo ta separá for di Dios, dor di peka. Dios, a traves di Kristu, a rekonsiliá mundu bèk ku ne mes. Pero kon? No den nos piká, yamando nos na arepentimentu, kombertimentu, trese nos bèk den harmonia kuné, ku su lei, pa nos por keda den su amor, kon, dor di warda su mandamentu, kon, Juan 4, 5, "Si bo stima mi, warda mi mandamentunan." Dios no por rekonsiliá nos kuné bèk, hasi nos karné, si nos ta biba den piká. E mester trese nos den harmonia ku su lei. Di berdat? Anto, tresiendo nos den harmonia ku su lei, signifiká tresiendo nos den harmonia ku ne mes. Pa nos por keda den su amor, pa nos por ta un kuné. P'esei Dios di: "Wanta bientunan. Paso mi tin hende aki aya ainda ku mester bini i nan lo skucha mi bos. Tata, mi sanger, mi sanger, mi sanger a wòrdu dramá pa e hendenan aki. Wanta un ratu. Berdat mi ke pa esakinan ku ya ta seyá kaba bini. Pero mi tin mas, Tata. Wanta." Anto, e bisa bo, Dios tiene joyas. Ok? Evento de los últimos días, capítulo 14. Dios tiene joyas en todas las iglesias y no corresponde lanzar arrollados, ¿sí?, arrolladoras acusaciones contra el llamado mundo religioso. El Señor tiene sus representantes en todas las iglesias. No se las han presentado a estas personas las verdades especiales, que son la piedra de toque para estos últimos días, en circunstancias que despiertan convicción en su corazón y en su mente. Por lo tanto, al rechazar la luz, nos han cortado su relación con Dios. Entre los católicos hay mucho. Tal mes, Dios tin opinion aki aya. Karné plamá. Pero Dios di: "Na, mi lo yama nan, nan lo skucha mi bos." Wak. Entonces, hay muchos que son cristianos, muy concienzudos y que camina en toda la luz que brilla sobre ellos y Dios obrará en el favor. En el capítulo 18 de Apocalipsis se exhorta al pueblo de Dios que se salga de Babilonia. Sí, según este pasaje de la escritura, muchos del pueblo de Dios deben estar aún en Babilonia. A pesar de las tinieblas espirituales y del alejamiento de Dios que se observan en las iglesias que constituyen Babilonia, la mayoría de los verdaderos discípulos de Cristo se encuentra aún en el seno de Dios. Significa ku Dios tin su yunan. I p'esei el a bisa: "Tata, no lòs e bientunan ainda. Un tiki pasenshi. Mi tin mi yunan aki aya." Den e iglesianan aki. Mi sanger, mi sanger, mi sanger. Un tiki pasenshi so tin mas hende ta drenta den e filanan di esnan ku ta salbá. Ta nifiká ku tin hende aun mas pa bin. Dios no ke pa nos risibí e marka di e bestia, debí ku e marka dje e bestia aki lo lo a ora bo haña e marka aki lo bo no haña protekshon, lo bo pèrdè protekshon for di e último shete plaganan. Esnan ku tin e E seyo di Dios ta esnan ku ta pertenesé finalmente na Dios i nan lo no bai pèrdí, pero e kabritunan ku no tin e seyo di Dios, pero nan tin e marka dje bestia, lo bai pèrdí i nan lo wòrdu seftá saká afó. Anto p'esei mes Dios ta bisa, E kabritunan, e bagas, lo wòrdu separá. P'esei Dios den su amor ta rogando. Marka ta representá pertenensia. Ok, bo ta marka e lugá, ah, ora bo ta bai traha un kas, ah, bo ta pinta, bo ta marka bo tereno ku santu blanku, bo sa esaki ta bo tereno. Esaki, akinan e kurá ta bin, akinan ta bin e fundeshi, e marka ta representá teritorio di bo, pertenensia. Ok, dus Dios ke pa nos pertenesé na dje, pa no skapa tambe di e último shete plaga. No esei so, pero wak awo. Ezekiel nuebe, ban pa nos, pa nos, pa nos por yega na final. E ta bisa yo rei lo siguiente, wak e ta bisa, Ezekiel nuebe, e ta bisa, Estas palabras se cumplirán literalmente, y sin embargo el tiempo pasa y la gente está dormida, se niega a humillarse sus almas y convertirse. Wak e ta bai cumpli literalmente, rápidamente. Segun Elena White, loke Ezekiel a mira, Juan tambe mira meskos a mira e e meskos den Revelashon. Esta, este seyamento de los siervos de Dios, Testimonio para el Ministro, este seyamento del siervo de Dios es el mismo que se mostró a Ezekiel en vision. Juan también fue testigo de ese notable revelacion. Keme esaki tin ku sosodé, mi ruman. Awe Dios ta reprendiendo nos. Salomon a bis'é, Mi yu, no rechasá disiplina di Señor ni aboresé su repetimentu. Dikon? Pasobra esun ku Señor ta stima, e ta reprendé, meskos ku e tata ta reprendé e yu di ku e tin delisia den dje. Kèmen Dios ta stima nos. Ta p'esei Pablo tambe tabata di e mesun di akuerdo ku Salomon, pasobra e tambe a bis'é, Mi yu, no menospresiá disiplina di Señor, ni desmeyá ora ku e reprendé bo, pasobra esnan ku Señor ta stima, e ta disipliná, i e ta suta tur yu ku e ta, bo por lesa sobrá, ku e ta sirbi. Ke men di Dios awor, segun Beibel, fe Génesis te Revelashon, ta e mesun kos Pedro tambe papia. Ok, e e kandela di prueba ku nos tin ku pasa den, e disiplina, a e reprendementu pa finalmente nos por sali komo oro puro. Wak ke ta bisa? Pasobra bo ta bisa, Mi ta riku. Ok, otro bia nos lo ba den den Laodisea tambe. Ok, pero mi ke yega na e parti final. Esun ku mi ta stima, Dios di mi ta reprendé i disipliná. P'esei sea ferviente hasi kiko? Repentí. Wak awe, pa nos por bai klousurá, nos ta bai toka esaki. Tin un diferensia entre karnisero i e dòkter sirujano. Ki ta e diferensia? Ki ta e diferensia entre karnisero? Bo bai karniseria, ki bo ta kumpra? Karni. Pero kiko e karni ta? Un karni morto. Di bèrdat, e slager, e karniser, e karnisero a kòrta, bo ta haña su paña blanku tur na sanger, pero e ta kòrta pa kiko? E ta kòrta p'e mata. Pero awor bo tin e sirujano dòkter, ku kiko e ta hasi? E ta kòrta, en bèrdat, e ta hasi doló? Sí, e ta hasi doló. Pero kiko su meta ta? Kiko ta su, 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 kiko e ke logra ku e kòrtamentu ei? E ta kòrta p'e drecha. E ta kòrta p'e por sana. Kontrali di e slager. E slager ta kòrta pa mata. E ta kue e kabritu, kòrt'é, mat'é, kolog'é riba un hak, kaba bend'é chiki chiki kòrta e koi bend'é den tienda. Pero Dios no, e sirujano no, e sirujano ta kòrta p'e sana, kòrta p'e drecha, drecha loke ta malu, sana bèk. E mes ta kòrta. E mes ta sana. Laga nos wak ke ta bisa nos. Job 5, 18. Pasobra E, esta Dios, E hoofdletter, ta kousa doló. Ora e kòrta ta kousa doló. I E ta duna alivio al mismo tempu bèk. E ta heridá i su man ta kura. Ke men awe e mensahenan den e tema di reavivamentu di e serie aki ta mensahenan direkto, mensahenan ku a bin ta kòrta. Nan ta duru, sí, mi sa. Nan por parse asta den sierto sentido pa sierto hende kontroversial. Pero awe nan ta pa sana. Dor ku e palabra, e spada ku ta sali for di boka di Hesus ku ta su palabra, e por zona duru i pa kòrta, pero no ta pa e herida pa muri, sino ta kòrta p'e sana, kòrta p'e kura. Esei ta e palabra di Dios, e spada di dos filo. Esaki ta e diferensia entre e karnisero ku ta kòrta pa mata i e dòkter sinojano ku ta kòrta p'e sana. I nan lo bisa Hesus, Sin duda lo no lo bo sita e proverbio aki pa mi, Dòkter, kura bo mes. Ken ta e dòkter? Hesus. Hesus di, No ta esnan ku ta salú mester di dòkter, sino esnan ku ta kiko? Malu. Mi no a bin pa yama e hustunan, sino e kiko? E pekadónan. Hesus a sana e siegu, e lam, e muda. Hesus ta e dòkter sirujano ku ta kòrta pa sana, no kòrta pa mata. E enemigu ta kòrta, Juan dies dies. E enemigu a bin pa hòrta, mata i destruí, pero e Yu di hende a bin pa duna bida i bida na abundansia. E spada ta kòrta, sí, nos sa. Pues, e palabra ta kòrta te den nos paden, e ta heridá. Ok? E herida ke ta kousa ta pa hiba nos na arepentimentu. E tin ku operá nos i saka e vèt, piká, saka vèt for di nos, for di nos kaba sana nos bèk. E proseso por hasi doló, sí, pero e resultado ta glorioso. I e pregunta awe ta, Ken awe bo ta representá? E publikano? Ku ta bisa ai no ami ami no ayu ami ta bon bon ok ami ami bon bon mi ta of bo ta representa a so e fariseo ta bisa bon bon e ta enton e publikano ta bisa awe mi no ta digno ok e publikano ta rekonosé ku e mester di Dios. Ma e otro ta bisa, No, mi ta bon bon. Mi ta riku. Mi n tin mester di nada. Ok, mi ta kla kaba. Pero awe, Dios su pregunta ta, Kua di nan bo ta representá? Karné òf kabritu? No ta por nada Dios ta pone dos hende. Ok, un ladron n'e man links, un ladron n'e man rèks. Kua dje dos ladronnan aki bo ta representá? Esun ku a bisa Hesus, Ba bou i salba bo mes? Òf esun aya banda na su man drechi ku ta bisa, Señor, tene miserikòrdia di mi? E publikano a bisa Hesus, Tene miserikòrdia di mi. El a bati riba su pechu i di, Mi no ta digno. Ma e fariseo a bisa ku ami no ta manera e pekador aki. E ladron na su man robes a bisa, Ami pakiko abo akinan? Bo ta meskos. Pero e otro a realisá i a ripará su kondishon i su nesesidat di Hesus. Mesun kos e publikano, mesun kos e ladron na e krus. Awe Dios ta bisa nos, Skohe pa bo mes, bida òf morto. Kiko awe bo ta skohe? Pasobra nos sa ku tempu ta kabando i Kristu finalmente ta yamando nos. Kiko awe bo ta skohe, bida òf morto? Ken awe bo ta skohe pa sirbi? I Josué, hòmber balente, a bisa, Pa loke ta trata ami, ami i mi kas lo sirbi Dios. Den tur e kosnan aki, kiko nos ta den bista di Dios si nos skohe Kristu? Nos lo ta mas ku vensedor di esun ku stima nos. P'esei awe, nos mester por skohe kiko? entre bida òf morto. Awe nos ta ripará ku Dios ta yamando nos. Awe Dios ke pa nos por skohe p'e. Si e mundu aki bou awe tin pruebanan. E pruebanan por ta duru, pero awe nos ta mas ku vensedor di esun ku a stima nos. Ken awe bo a skohe pa sirbi? Ken awe bo ta representá? Bo ta representá esun ku a skohe pa ta karné dor di obedesé Dios, obedesé su bos i finalmente ta risibí e seyo di Dios? Òf esun ku ta keda manera Fárao a bisa, Ken Dios ta pa mi tin ku sirbié i obedesé? I finalmente wòrdu yamá kabritu i risibí e marka dje bestia. Awe Kristu ta yama. Awe por ta nos lastu yamada. Dios ta bisa nos no ninga su bos. Awe nos skucha e kantika. Tempu ta kabando i Kristu ta yama. Mundu ta muriendo sin niun speransa. Na e momentonan aki nos ta prepará pa nos por bai den un orashon tambe ku nos ruman Ingrid. Asina ei ku e por hiba nos den orashon i asina ei ku Dios por yuda nos kohe p'e, pa nos por kita e separashon ku tin entre nos kuné dor di biba den obedensia. P'esei awe, laga nos baha nos kabes i bai den un palabra di orashon ku nos ruman Ingrid Kirindongo. Amen y amen. Esta bunita. Awor ku nos a kaba di tende e palabra, nos a kaba di kome di e palabranan santu, mi kier a pidi nos tur pa baha nos kabes den un palabra di oracion. Nos Tata ku ta na sielu, Señor su nòmber sea santifiká. Tata Santu, nos ker a gradisí, Señor, pa e palabranan bunita ku nos a tende awe. Tata Santu, alabes tambe nos ke gradisí, Señor, pa e amor ku Señor tin pa nos, ku Señor a duna Señor su úniko Yu pa muri na e krus pa nos pikánan, pa habri e porta un bia mas, e konekshon un bia mas ku nos por yega na Tata Santu su trono di grasia. Pordoná nos, Tata, nos no ta meresé, pero Señor su amor a habri e porta pa nos. I awe Señor a duna nos e eskoho, skohe bida òf morto. Tata tin e bida eterno pa nos i kosnan bunita ku Señor a bai pa prepará pa nos, pero ta keda na nos awor si nos ta aseptá i skohe bida. Tata Santu yuda nos, bendishoná nos ku Señor su Spiritu Santu, Tata, duna nos e konosementu, e komprondementu i e abilidat pa skohe bida eterno. Tata, nos sa ku e krísis ku ta biniendo e no ta un kos fásil. E ta hopi difísil, trabahoso, doloroso. E ta kibramentu di kurason. Hopi kosnan maligno e enemigu a plan kontra Tata su yunan. Pero Tata, awe nos ta kontentu ta alabes tambe ku Señor a primintí nos ku Señor ta ku nos te na fin di mundu. Danki Tata pa e konfiansa ku Señor a duna nos ku nos no mester tene miedu pasobra Señor ta ku nos bintikuater shete. Pero ta keda na kada un di nos pa aseptá. Tata awe mi ta pidi pa nos tur ku a tende e sermon aki Tata aseptá Señor i skohe bida. Tata nos sabe ku e enemigu i e marka dje bestia ta na porta. Duna nos komprondementu, Tata, pa nos keda leu for di dje marka, e bestia i su leinan. Laga ku nos tene duru, Tata, na Señor su Sabat santu, pasobra ta esei Señor ke pa nos obedesé. Señor a pone e dia ei komo un dia spesial. Señor a sosegá riba dje, Señor a bendishon'é i Señor a santifik'é. I Señor, úniko kos ku Señor ta pidi nos pa obedesé. Tata, awe nos ke obedesé. Nos ke skohe bida. Nos ke hala leu for di e trampanan di e Satanas. Nos ke hala leu for di e krísis ku e ta bai pone riba nos, Tata, i bai bou di Señor su ala protektor. Tene miserikòrdia di nos, Tata, pordoná nos, tene miserikòrdia di nos, Tata. Señor sa ku di nos mes nos no por hasi nada, nos ta débil, pero Tata, nos ta yama i konfia den Señor su Spiritu Santu, ken ta e Konfortador, esnan ku ta hiba no, esun ku ta hiba nos na e bèrdat. Keda ku nos, Tata, laga ku nos por skucha e bos di e Spiritu Santu i obedesé. Tene miserikòrdia un biaha mas di nos, Tata, i no ami so, nos tur ku a tende e mensahe aki i proponé den nos kurason, Tata, ku pase loke pase, kuesta loke kuesta, nos ta keda na banda di nos Señor Jesucristo. Ei nos sa ku nos ta sigur, ei nos sa ku nos ta haña pas i ei nos sa ku nos ta protehá i ei nos sa ku nos ta haña bida eterno. Tata, nos tin deseo di mira nos Tata i nos Señor Jesucristo i nos angelnan wardador, Tata. Pronto nos sabi ku Señor ta bini bèk pa bin buska nos, ku no tin separashon mas, Tata. Nos ta ku Señor pa eternidat. Nos famianan ku a bai promé ku nos, nos e apòstelnan, e profetanan ku nos ta siguiendo nan konseho, Tata, ku Señor a pone den Señor su Palabra Santu. Yuda nos, Tata, pa nos para te na fin. Yuda nos, Tata, pa nos no bira bèk. No tin nada mas pa bira bèk p'e, Tata. E trasnan no tin nada bon. Laga nos sigui dilanti, Tata, te na fin. Yuda nos, Tata, pa hasi manera Pablo a bisa, pa keda riba e kareda te na fin. E no ta, e kareda no ta pa esun ku ta kuri duru, no, e kareda ta pa esun ku perseverá. Tata Santu, nos mester di e perseverashon awor aki, Tata, den e kosnan difísil ku nos ta pasa den. No laga nos desmayá, no laga nos give up, no laga nos bisa, No, m'a kansa. Tata Santu piki nos, kue nos kaminda ku nos, Señor, mira nos ta debel, kaminda Señor ta bisa nos no tin forsa mas, hisa nos, Tata, pa nos sigui, duna nos e fe pa nos sigui pa medio di Jesucristo. Danki, Tata, pa Señor su poder, danki pa Señor su amor, danki pa e oportunidat di nobo ku Señor a duna nos, ku nos por yega na e trono di grasia di nos Tata Celestial. Tata un bia mas bendiciona cada famia, cada hogar, cada persona cu a scucha e mensahe aki y no laga nos ta tende dos so Tata, pero laga nos comparti cu nos rumannan, nos famianan, nos bisiñanan y ken cu nos topa cune Tata, duna nan tambe e speransa bienaventura cu Señor a duna nos. Asina nan tambe por tin e speransa bienaventura pa un dia cu nan por mira Señor cara a cara. Pordoná nos un bia mas nos pikánan, Tata, i fortalesé nos fe di dia i di dia, Tata, ku nos fe por oumentá i asina nos por keda salbá den Señor su trono di grasia. Tene miserikòrdia di nos un bia mas, Tata, un bia mas ku gradisimentu den nos kurason, nos ta bisa danki, Tata. Danki pa tur kos i pa tur kos ku Señor lo bai hasi pa nos. Tene nos fiel te na fin. Ta mi pidimentu den santu nòmber di nos Señor Jesucristo. Amèn. Amèn. Na Dios sea gloria. Maranata. Ok, nos ta agradesé un i tur awe pa por a kompañá nos tambe den hinter e tema aki. Asina ta mayan ku Dios su poder den e tema numero nuebe, mayan diesnuebe di sèptèmber, nos lo kontinuá i mayan nos lo toka e famoso tema Revelashon diestres, e marka di e bestia. Nos ta bai studia eigenlijk e marka di e bestia mayan i asina ei nos lo studia, e lo lo mi bai partié, mi ta kere den tres, pa asina ei nos por toka kada. un detaye. Ok? Asina ta, ku Dios bendishoná kada un di nos i ku Dios sigui guia nos pa nos por yega na e reino selestial. Ok. Dus asina ta, e number aki di mes semper bai. Si bo tin mester di temanan, pidi nos i nos lo manda esaki pa bo. Ok? Asina ta, te mañan ku poder di Dios. Na otro okashon nos lo sigui studia e palabra di Dios. Ku Dios bendishoná. Chau, chau.